Momamedi ke o dumedisa ka lebitso la Morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste ke Mmagauhelotlowe ke o balla ditaba tse ke tla di simolla ka bohashana ba tsona. Lekhotla la mathomo la Semonkong le sitoa ho sebetsa ka lebaka la serame ha ho dibeso ba habo seabatatau ba molate moreneng dikgakeng ha kotsana le ribe. Captain Matsie o tla bolokwa ka la bosupa la mafelo a beke ena. Fumana pitsa ditotla le ntjhafatso bakeng sa kalafa batho le diphoofolo mafung a kantle le ka hare ho mmele ho phekola asthma ho thibela botsofadi le ho matlafatsa ba imelwang ke ntwa ya lehlanahlana. Ditaba ka botlalo. Nyeoe ya masole a mahlano a qosoang ka lipolao tsa Thabang Mosole, Monyane, Matsie le Ntata Ntatane ba Mafeteng e chechiselitsoe ho Laboraro la beke tlang ke Lekhotla le Phahameng ka Labohlano la beke ena ka lebaka la bosieo ba tokomane ya kamohelo ya ditopo tsa bona mmashareng o Mafeteng. Mofapahloho Monghadi Masiphule o itse o tshepisitswe ke ba mmoshara hore o tla e fumana pele letsatsi la bohlano lena le dikela. Ba qosuwa ke ditekanyo nyakane, kgauhelo makwae, sibilo, tshepo takedi le tshepe. Nyeoe ena e mametswe ke moahlodi polo Monyane. Ho tlaleha re lebohile lengau. Monna wa Letsunyane Ha-Mphafolane Maseru o re o leboha monghadi Khutliso Mokhethi ka ho fa motswadi wa hae setulwana se mabedi ka Labone la beke ena. Monghadi Tsota Magage o re o kopile setulwana seo bakeng sa mmai a ileng a robeha leoto le letona nakong e fetileng a dihilwe ke pere empa leo la fola. Ngwahola a robeha le leng ka mora ho wela a ntse a itsamaela ka jareteng yaba ha a sa tseba ho tsamaya o se a phesha kapa hona ho khasa. Ho tlaleha Tsotang Thantshi. Morena wa qeme ha motheo Maseru o re ofising ya borena ba mo o bolokile dikgomo tse pedi tse ho sa tsejweng moo di tswang teng mme ba lahlehetsweng ba itlalehe teng ka bopaki bo hlakileng hore e fela e le tsa bona. Morena Rampa Joshua Motheo o re kgomo e tshehlana le namane e tshehla di fumanwe di ntse di itsamaela ka hara motso hoseng ha Labohlano lena tsa iswa moreneng ke monghadi Mmika Mokgameledi. Ho tlaleha Mathabo Chobokwane. Mohats'a motlatsi wa tonakgolo ya mehleng monghadi Lesao Lehohla Mamokhoenene Lehohla o hlalosa a hlokahelletse lapeng ha hae ka Laboraro lena ka mora bokulo ba nako e telele. Puisanong le lahakwa la ditaba ka Labohlano lena mor'a wa hae Mamokhoenene Lehohla o re mme wa bona o ne a sa le dilemo di 72 mme o siya bara ba babedi dingwetsi tse pedi le ditloholo tse 3. Ho tlaleha Mpinane Thulo. Monana wa Semonkong Ha-Leteketa Maseru o re mmuso wa Lesotho ka lekala la toka le molao o ke o rekele lekgotla la mathomo la tikoloho eo dibeso ho latela seramehadi se moo. Morena Lekgotla sekwala o re boemo bo renang lekgotleng leo ha bo thabisi. Dinyewe boholo ha di bue ho sebetswa fela tsa batho ba tlohang hole le teng ha di qetwe di a tjhetjhiswa e re ke tle ke phete. Morena Lekgotla sekwala o re boemo bo renang lekgotleng leo ha bo thabisi. Dinyewe boholo ha di bue ho sebetswa fela tsa batho ba tlohang hole le teng ha di qetwe di a tjhetjhiswa. Ntle le moo lekgotla ha le a hokelwa metsi le motlakase fela bobedi ba ditlhoko tsena bo feta monyako wa lona mme ha ho tsejwe mabaka a ho se le hokellwe ebile di le bohlokwa haholo. Ho tlaleha tshediso sehloho. Mokhanselara wa Hatshilo Makgwarane Maseru Samuel Mosala o re motlatsi wa tonakgolo monghadi Mokgothu ebile moeti wa bona ka Labone lena motseng wa bona a ba iseditse tjhelete e le tlatsetso kgahong ya kereke. Mosala o re ketelo ena ke tshalo morao ya labobedi la kgwedi ena moo ba neng ba ile ba kopa Smartman ho ya bona moralo wa bona wa ho aha kereke ba bile ba kopa tlatsetso.
ho tlaleha mpinane thulo. O mametse phera ya Phutsalatso Africa, Phutsalatso ya Modimo, thulara setjhaba ka setjhaba, Africa FM ya Maoba ya Maobane, ya kajeno ya hosane le ya kamoso, e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Moahi wa Hasori Maseru re ngwana wa moena wa hae ya neng a ena le letsatsi a isitswe moo ka mora ho tswa pepa bothabothe o mo nyamelletse ka moqebelo o fetileng ha a tsebe moo a teng ka ha itsamaetse a ne a le siyo. Mmakananelo mahao Lebohampheko la bongwanana o re eo moradi wa mofu moholwanae o ne a isitswe a arotswe le lesea le matsatsi le hlahile a se amohetse ho dula le yena ka mora ho itsamela fela dilemong tse fetileng a itulela mapatlelong a ne a mo siile le mora wa hae ya dilemo di supileng. O re o na hopola hore eo o kgole mekgweng ya hae ya ho rata ho itaola athe ha ho jwalo. Ho sa le jwalo moahi wa ha Tshosane Mmapula Lefaso Mokhethi ya neng a hlola a hlabile mokgosi ka taba ya hore o bona meimana tlasa borokgo ba ha hohlo o re o lebohile ha lesea le fuwe le hae. Mosadi ya bolelwang ke a ileng a hlaloswa ke mmusi wa setreke sa Maseru Monghadi Mpane Nthunya bekeng e fetileng hona ka Labohlano a ena le ngwana wa ngwanana ya hlahetseng bothabothe moo a ileng a iswa teng ka kopanelo ke ofisi ya habo ya ntshetsopele ya setjhaba le sepolesa hara ba bang. Lehlakore la lekala la ntshetsopele ya setjhaba ha le a fumaneha ka lebaka la mohala o neng o lla fela la ha o le jwalo menyako e butsiyana hakwe la ditaba. O se o ka lefela ditshebeletso tsa Africa FM ka smartphone le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 665 ha se re wa khala ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Moahi wa Dikgakeng Lekgalaneng Hakotsana le Ribe o re ba habo monna ya kulang haholo ya itlhalositseng lebitso la hae e le Sabata Tau wa Maputswe Lepoqong ba molate moo Hakotsana hanghang. Manthatisi Makgethe o re monna eo o ile a iswa moreneng ke Mosamaria ya ileng a mo fumana ntse a qhaqhasela ke serame a ntse a le lethopo le bontshang hore o tswa setsing sa kokelo. Monna o hlaloswa a le mahareng ka seemo a le mosotho ka lebala a kutile hlohong le seledung mme ho ne ho hwelehetswa bohle ba ka mo tsebang ho kenyeletsa le Sebongileng Kgahle ho lata eo Sabata Tau. Ho tlaleha Mmamatebele Mokunihi. Lelapa la Thamaile Point ha molomo wa Mphi le rengwetsi ya lona e ileng ya tsebahala ka la Captain Mathabedi Moilwa dilemong tse ngata tse fetileng Phutsalatsong ena o tla bolokwa ka la bosupa la mafelo a beke ena. Monghadi Mmati Thamai e bile le molekane wa mofu o itse mofu Mmatebello Thamai ka moo a seng a bitswa ka teng o tla latwa setsing sa poloko ya bafu sa Lesotho Funeral Services ka letsatsi le boletsweng hoseng. O re ditshebeletso tsa phupu di tla simolla ka hora ya bosupa lapeng ha hae Point ka hora ya 10 o tla iswa setsing sa bafu se Thibella Maseru mme bohle ba mo tsibileng ba buletswe mamati ka mafapha ho fapakana. Ho tlaleha Mmathabo Tshobokwane. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Africa FM diterekeng Maseru monna wa Roma maphotong ya dilemo di 30 a motsomong e kileng ya ba semathi ho tloha ka mongwaha wa 2007 ya seng a hlolwa ho bua le ho tshwara hantle ka letsoho la lehlakore le letona ka lebaka la ho kgakgathwa ke melata. Ka mongwaha wa 2016 a ne a le Afrika Borwa mosebetsing wa bolebedi o re kopa batho ba ka mo thusang ho mo rekela thepa e a e rekisang ka ha kgwebo ya hae e ile ya dihuwa ke COVID-19 ho latela tlhaloso ya lengolo la morena le lehakola ditaba ha le ntse le qoqa le yena. Hona Maseru baahi ba ha Tshosane ka Labohlano lena ba fumane namane e holehilwe mabitleng a Motimposo mma yona a hlabuwe ho bile ho le teng letlalo le namane e neng e se le dikgwedi di 4 e imile hape ho le teng moswang o bonahalang o ntse o le motjha e ka ke selaong sa moo ho hlabelwang diphoofolo ho rialo motjhana wa monga dikgomo Monghadi Morolong Tshosane.
mokgotlong ba rupedua ba kgoho le thekiso ya yona ba hona seterekeng seo ba tla fuwa mangolo ka Labohlano lena ha ho phethelwa thupelo e qadileng ka lapele lena ho rialo e mong wa bona Mmaboitumelo Sefadi. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Mo-Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Mme ke a kgaolwa bonete mana ya bohlano di fella mona ditaba mo mamedi ke di phethela ka ho phetela bohashana ba tsona. Lekhotla la mathomo la Semonkong le sitoa ho sebetsa ka baka la serame ha ho dibeso ba habo se abatatau ba molate moreneng dikgakeng ha botsana le ribe. Captain Mashabedi o tla bolokwa ka la bosupa la mafelo a beke ena. Memendo homo sic transit gloria mundi ex voltate deo ti utlwe ka beng ba tsona. Mamedi wa Afrika metsotso e 16 pele ho hora ya bobedi mahalong ka ke na le Ntata re tlo utlwa tsa morao hore na motho ya ne a shebahalang e kae ka ke mokudi o se a fumane thuso. Ntata na ntate o se a latilwe kapa ntsa solatwe ha solatwe o ntsa soka le ka le ho hlalosa hore na o ne a tswa kae sepetlele kae o tswa sepetlele Motebang tjela o go ya kae hana ke etsa halo ntate re mo bone ho tlwane ntate ka hona le bonna ba ke mma mo bona bo maobane a ntse a ntse kae a ntse a tere go ho thona a tere go ka nako e jela ba iketse fela ga mohlomong ke motho a itsamela mpa e kgathaletse mo o bona ho tloa maobane ka go tlo bona ho tloa maobane mo hona ha ga motse jela ba nka fela wa o ipa ithomoletse jela go sentse na ke ha ilo tholwa aya ha nne monga fihla dula hana teng haibo nne ke ha jala a khotsa a thusa matho a Modimo ke bona motho ke yona mofuta wa teng mona ke eng ka ba jela kana go nna sa tsele lo bua ke serame jela o re ha ga mmatla le bukana nga ke gona jela bukana nga ke nga o re ntse na le go ene go mo ite jela e go kae go re e hai jela ha o kwa re ke taba tsa thata nna e le go mona mo teng ha apara ana jela ha apara o apere ke ha nyanyana no apere skipa le ntlhekang lampanyana e hle o hatsetse nne aka wa dile modi kae ku ha ke motaba dile mo ha ke tsaka le tsone ya khala ka na ba o tsaba go tshimo ka mo ka bo fetse mamma jwale trip e mo e teng e bonahala e ntse e tshetse letho ka pa ya tshela letho ha ya tshela letho ntsa hlongwa dina le tsena tsa trip ntsa clip ka dilo tape tseno ya mme jela re tatela sekere a ka tsentshela ya re ya ithusang ka yona ga fumana ntsa thushi ya golo jalo e kentse le tsomana jale ne di tsenya jale ke ga tsa konse ke ga konse ntshelo ke re bona ke ntha mo ke bona ba ke ra tsaba ba mo mo ka go ntsa ntse go tshuta eba ne ke tatela ke ga ke tsela go motho ena mo di mo ke eng ka ba tlenna ntena ya ka le go le kinye na e kentse le go la tho ga fumana o ke thushi o re ke ana ya ntshwaeletse ka yona fela jalo o boetse o metsi a kapa mo ona teng o sisitse kapa o ntsa ithusa ga re tsebe ka bodikgwedi hele ne di ntsa le mona nne ntse re tshwara re na jala ga e le mo ntsa le mo go sena gore na go etsiwa jwang ga re sa tsela na jalo go tlo tetela go etsa etsiwa ntse re lebeletse tsone mo ma teng o ntsa go tsidieta o go tsidieta le ha jale o tsena na batla go tshuba ka ga mollo ene ga gona sa ditla botse maotwane mona fela ha e seng hampe hana o itse ke mama bitswa hae ya tsanyana tsa maselanyana tsena o itse ke se abatatang tshira sa hlalose le gore na ba mane ke bo mang ke go nke ke hata go yena mogatsi o sa atle ha go bua gona jwale o sa ona sa le bekenyana ba go Mamedi wa Afrika ha ne Ntata a ntse a atamela ho yena jwalo ba habo se abatatau ya ga ngotswa sepetlele Mapoteng
Mamelo ma Afrika re ntse re emetse mofumahadi a tla atamela haufi le ntate. Re tle re tsebe ho utlwa wena mamelo wa Afrika. Ke dumela le ba habo ba se ba ntse ba utlwa ditaba tsena. Ha mmoho le ba sepetlele jwalo ka ha sa hlalositse rona o tswa sepetlele ho kae? Sepetlele Motebang. Ya mme o so atametse haufi le yena. Mamedi wa Afrika ba habo se abata tau, ba habo se abata tau ya re ngotswa sepetlele Motebang. Ba habo se abata tau ba ya re ngotswa sepetlele Motebang. A keletse hore le atamele mono dikgakeng ha kotsana le ribe. Mofumahadi o so le haufi le yena o tla tseba ho bua. O bonahala le jwang? Kelello e tsitsitse kapa e kana ba bothata bo teng? Mosadi wa hae ba habo ba bang ke bo mang? Mapuleng tau. Semonkong ha se teng. Ha le na mokgwa mo a kgakgella. Ntse le mokgwa o ipoloka. Di ba habo kapa be bang ba ntse ba batlana le yena re ka fana ka dinomoro tse tsa hao mme. Mme ha re tshepe ba ntse ba utlwa ha o so hloletse qhuweng ena lekgetlo la bobedi. Mme ha re tshepe mme o tlo tla fumana thuso mme. Mamedi wa Afrika ba habo se abata tau, ba habo se abata tau bo mme mapuleng tau bo se bonkileng kgahle jwalo jwalo le sepetlele Motebang mono. Ha e ka ba hona le mokudi e ya lenyamelletseng, ha e ka ba hona le mokudi ya lenyamelletseng, tabena ba kudi ba nyamelang sepetlele e se batla e hlahella hangata ma Afrika mona. Ere ke tle ke bapatse ke tle ke khutle. Mamedi wa Afrika metsotso e robedi pele ho hora ya bobedi. Ha ke tsebe hore na ebe ka mona ke ne se ke na le ntate ka mane e re tle ke bona hore na se ka batla ya ba ke ba reng ba tseba ntate tabu mona. Mafrika khotso ntate. Ntate ke ntate man. Ntate le tiane man. Ntate Modungwa. Ntate.
o tswa sepetlele kapa e hlile ho etsela bang ka nnete ke se ke maketse fela ga ke tsebe a le sepetlele ke tsebang tsa le teng ga motse mona jwale ke mametse phuthelatso mona jwale ke tlo taba tsa hae ke utlwa le ha a bua le bana ba hae teng o le ngwana tsa bua ntsa ene thusetsa hle ntate kgomo e se wile go tloa o se nkwana ke re kwa jwale ebile e ka re o hatse selo hatsela mo mateng o ka ga fa nomoro tsa ntate Modungwana 58 47 67 77 62 47 67 77 thusetsa hle ntate o ba bolelela teng mono hore ntate Taukiane kwa ke belaela go ka nna ga gona sena bophelo jale ba ebe go sepetlele bo thobisi pelaelo ya ka ke yona eno mpa ke tla etsa go ka pelenyana ke fihle go ba gabo re tla lebo haholo ntate Letiane mamedi wa Maafrika wa bona he ga leboha mamedi wa Maafrika ke na le ntate ka mona wena mamedi wa Maafrika e re lokelang ho ka bebe ke mong hape e re ke tle ke bone wena mamedi wa Maafrika mo mamedi khotso ma khauhela emme ke o se ha di mo e ile ntate o ntsa batla ntse ha ba ba lo mo batla sepetlele sote go tsolo ba thola a sa le yo go tsolo go ya metsi ile a tsa ditso hao oho mme jwale motho a nyamela o nyametse neng ke maoba ha maoba a ba bonte ba mata ba tswa go batla ke taba ma bana kwa ya ba sepetlele ha se so ka se etsa ha se di tsebiso o fihlela jwale ka nnete mme a empa le ha le jwalo ga le ba mme ha di mamedi wa Maafrika a go dumela e ka re tla fumana thuso e hle se re e fumana e seng e ka re tla e fumana e re ke tle ke khutlele ho ntate re tle re tswele pele ka mane ntate papa se ke arohane yena mo go dimela ka mane ka maputswe ntate o tla fumana thuso ha so hlahile ba mamedi ba babedi tjena go dimela jwalo hore o tla fumana thuso mamedi wa Maafrika metsotso se le e mene pele ho hora ya bobedi go na le taba e sa leng la ha bola ditaba le seka-sekana le yona mona ho tloha masutseng kwana ya ba lentse le hoeletsa morena wa Maphotong ho na le monna ka mane ka hona mona diphaposing tsa kgaso ya tswang Roma Maphotong ya sa tsebeng ho bua fela he mekgwa e teng ya ho bua le yena ya re o tlo kopa thuso ho mamedi wa Maafrika o tshwere lengolo la morena mono mo a leng hona teng le bontshang hore o le bihlile le mopakang hore thuto le photo ke motho wa Maphotong mane eo ka bomadimabe a ileng a gagathwa ke batho jwale ha sa tseba ho bua ha sana batswadi jwale ho kupuwa batho ba ka tsebang ho mo thusa hore a tla tsebe ho ba le thepa eo a ka e rekisang ka ha ne le moitshukudi kapa e ntse le moitshukudi ya mpileng kgobo ya hae ya angwa ke COVID-19 le photo mono mate mo taba dingata hampe wona mamedi wa Maafrika gore le photo taba dingata taba tsa le photo dingata tse hlokang go batho ba ka thusetsang ka ntle ho yena ya thepa ya rekisang hona le taba tse ngata tseo le photo ha ka fumana thuso ke dumelang a ka khutlela setlwaeding hobane ha re ntse re qoqa le yena ka mono ka ditsela tseno tsa ho qoqa le yena re fumane hore o na le kela ebe ntsa tsamaya o ntsa hlahlojwa ke dingaka hona ka kwana ka male maletseng ka teng ka mo itseng ha sa lemetse mosebetsing ono wa bolebedi ya ba monga hae wa moja hore khomo ha eno
Lesotho ha sa le metsi jwale o na lokela ebe o ntse a tsamaya ya a lo hlahloba ke dingaka ka hona ka mose ka kwana. Jwale bothata ha re ntse re qoqa le yena ke pasa moneno ditaba di ngata kore o ditaba di ngata hona ho haesale ke dumela ba ikarabelang ba ntse ba utlwa ditaba tsena ha hloke mokgwa ho phela fela ka hore a rekele thepa eno ya hore a lo e rekisa jwalo ka ha lengolo le mo pakile hore ke moitshukudi ya mpileng a wela ka lebaka la COVID-19. O boetse hape mono ma teng mo letsoho lena la ho ja le seng le sa tshwara hantle ka lebaka lona le nna go kgakgathwa a lokelang e bontse a tsamaya dingaka di ntse di mo hlahloba le ho mo thusa le hore ka hanong ka mona le a boele setlwaeding o go emisitswe ke yona ke lona lebaka lona ho hloka pasa. Jwale re dumela hantle hore ba ka tsebang ho thusetsa o ntse le teng wa tseba ba ka tsebang ho thusetsa le ka letsetsa ka mane mme Matebele ntse le teng mme Matebele ntse le teng ka mane ka lehakweng ka Mokgokgong be ka ba ka tseba hore ba thusetse ba ka letsetsa mme Matebele ka ona ka teng ba thusetsa. Dinomoro tsa ka mono ka mokgorong ke 2764 dinoto tse 4 2764 dinoto tse 4 kapa 2764 dinoto tse 3 le 1 thuto le photo ha re ntse re qoqa le yena mono go utlwile hore e la ka ba semathi bana mamedi wa Maafrika ha nka ka qoqa ka ditaba tsa thuto mona nka nka lenano lena kaofela hobane e hlile e sale re qoqa le yena ho tloha ho seng kwana o rekile ke ba semathi bo Namibia kwana matha ke yena ntsa ngola mona bo Botswana Namibia ne le ka 2007 bo Botswana ka 2008 bo Mauritius 2014 bo Kenya jwalo ke hlile o mathile dibakeng tse ngata tse fapakaneng. Jwale o se re kopa hle mamelo ma Afrika ke go a tseba re thuswa kwena ka mehla re thuswa kwena mme le lekgetlong lena re ntse re ikokobetsa re kopa ho yena hore a ke o thuse thuto le photo a ke o thuse thuto le photo he re kgathetse ke dillo tsa batho kore mahlomola re a bona mamelo ma Afrika a gore nke ke potele ke tle ke khutle ha monna a sa ka itshela ka meokgo wena mmamedi ha se taba e thabisang ho hang ha se taba e thabisang ho hang mamedi e re tle ke potele ke tle ke khutle fela ga dumela hore ka wena thuto o tla fumana thuso. Mamedi wa Afrika metsotso e se le mmedi ka mora hora ya bobedi re na le morolong tshosane re tle go utlwetsa morao ngwaneso se bole sense se le tlalehile na e ka ba ho sona le ba belaelwa morao tje ke nna ka nne la ha di ga ha ka nne ka morao tsa mo la ka ofela ka da ga di ka di mela ba anna ba go je di bulong fa di re shebile ka o ga ka mona na anda ho tsa ga ga mo tsa mo nemba he ba tsopi ndi re bela ka bo la ke tibile wa twa o nemba he ko tsa go re ka nne di re ga le banna ba go tsega le mo mo re ke sema polisi ha o tla le ma go wa go me la pare la region Kenyan plan o me go di ya go re nya la me Monyane ha aro dire ro wa alo ko ya mo beke tanga ha go se ga ang ke ba go mo tsale di empa ha re tsira le ba tsa mo ne te la ga ra tsela le go wa go we manne re ka le ra ga go se ga jwale lebaka le etsang gore ebe ha le natla lehela sepolesa keng ha o so etsa tse tlola molao e tjeng tate o me ra di ga ke tsenya mela ala ma go tsi ma go sa mo mo lo go ye ne la se go ye ma wa le ka ne da ga mo ya se go tsana go ta sa ma bo tsana go fela wa o me la ngwana a go nga ne ya ing la lang sa tsa thuto se in go di phatsi ka bodi ka go la tsi da la se tuku se se ka mo ba la ba tsara ba la ka go ku dira wa le ne ona se ba in tung le mo do se se go go fela ke na ma ne ni ka mpi yo ke le na ma nya ke ta ma le yo ya yo ine e tong re ne le ka ding sa mo ha ke a utlwisisa lebaka la ho setla le sepoleseng lekgetlong le khatlong a re ke go nna wa ka le ga le polisi mo go se khatla di ne ma go ta fi ha di ja
Afrika ka neta bolela gore patsa gona ka neta ga di tshwaretse re se re fumane koloi e ne la isile kgoloi ke koloi tsa Mohats'a e tswang ka mo Mohats'a e di tlisa salagi se teng mona mo re plant teng tsa e po di tsa di so wale ha go sa se mo tsara ka ba ona jwari e re pa koloi dina ke bona e feta mo go ngwe nkgolate e pa Jolo ho no thokolo yo itswa Mohats'a e ne setse nama e sentse hlabu e ka nna ba ntse tsena ka po e nna ba fela koloi le madi a matha Jolo ho no thwe Mohats'a ho etsala jwang madi a kopana ka le Mohats'a le koloi Mongasa ga ka po monga koloi eo e re kopana le ola ka go go o boletse koloi ena e tena e ba madi ona tswala tana Mohats'a mme o so nyametse go ka ga mo se ka mo ntse ba a ke ga mara ke sna so it's not the part it's not the you go ba la go ba go plejina ke moahi wa hona ha bolona motseng mo kapa ke moahi wa metsi e meng pile le mo fumana ntse le batla le ke moahi wa monana mpa go pa tse go ba itla di bua wena e kuntsu le batho ba mo timpo se re tlileng go bona mo ka go re ba fumane mo ka ira bra mo khantsha ona le teng mo gana le teng ona le go ya se tshaba batho ba ntse bua tshara tshaba se se ngata batho ba ntse ba bua ba tsene tsa batho ba ngwa khona ba nna ba itse ke ne dintho le ke go go fela he a je re le nda wa di kana da ga e di sana ntate ba ba kana le bona mo mpa he a bona de go ga di tsole yo le mo a tswala mo hlakutu hona le tabe ke batlang ho utlwisisa le mo mena tla busise le kgetong le hona le semphusing ga kae se kang sa pele ha mapolesa a tla re taba nna ga e tshware kapa empa ile dipelaelo fela ha o tla mo le mo re ba gona ba tsana se ga masale la go nne tapo nne go fumane nne ga tla le go se a tsile di go nne go bona la go le tsena go go pa e go le re a monna ni e le lo sheba na go tsala wa mme a ne re ka fana o tsena le empa ni a ke nna monna re le ngwe ya le go ga ke tsena ke ga ke tsena go sa bua ona mo tlo re bele tseng ka ena mo ana le mo go nyeo e nngwe le bona Mohats'a re tlile jwale le se le ile mo ha batla hore ho le belaetsang le fumane kapa le se ke la fumana letho a no ka ga ya o le ke ka nne di taba ba mo ka ga ya ka nne di ke ho la tera di ba le re tlile ka go isa ka tsona ga ya monna ni mo go pa magana go le go se mo tshane ka shebe le di tata tse fumane mo le tlo qetela le ntse ba ha le gope mogana hape ho boela le sheba mo keng ne ma gape ngwaneso ba re ba tla go tiola mo la tswa ha se ha se tsa bana go ka ha re di be mona di se ka ma go tsalo ya tloe o ka ntshara hape go ga se ba o bua lo ta a sa di mo yi ba jago ha be ja go mela go mo yi ntate ha eba ho jwalo e re se ke ga e buhela mollong ho lokile wena ngwaneso re tla tseba tsa morao ya le bo nne go la ka le dina go mo go go mo kan ne di dinga se le re ya mo serama dinga empa he ka mantswe a pakatela ha ke se ke ne go tloga go di bu se bu umba ka tlo nana go ta sele o bolela jwang jwale le wena se go dira mo nna ke bui ka go o toloya tolo ya o me ande ba do ya la mpe ba lo ka fa ka mo ka re deno kana mo fa ta i ja ba anne ke ga kamelen ta ngwaneso e re tla go utlwetsa morao re tla utlwa ya nna o mpungela ka bua le wa le ka leboha mamelo Afrika ho ne ho ile ba le mokgosi mona ha ho se morao taba yeno ho se ho fumanwa kgomo e hlabue nama yona e huleilwe e neng e lokela e bentse le kampeng ya mma yona e le rapaletse mono hona le letlalo mamelo Afrika ha ke ntse ke potela jwalo wena mo mamedi lapeng mono e re thuswang ke yana ka mehla o nne o hopolehe hore thuto le photo kapa thuto mogolong e ka nnete empa le motho wa maphotong thuto mogolong wa maphotong o ntsa le teng o kgakeditse ka matswa mabedi ho yena hore o mpe o thusetse
a tsebe ho bona hore na o batla mokgwa ho iphedisa jwang wena momamedi wa Afrika. Ke bona hore ka marangrang ka mane ba bang ba ne ba ntse ba botsa hela motho eno re kene sekolo le yena ka ba ho etsahetse jwang. Ke dimela jwale o se o le leseding la hore na ho etsahetse jwang. Hela bophelo bona ke lebidi bo a bidika ka jeno ka ba tjena ba bona ntse o fapakanya maoto a le mabedi. Nkgono wa Mokete wa tshware bokwa ha o motho e mong ha itherisetse bona bokwa ha o itherisetse o ntse o phetse hantle ho kana ha hlatsietsi mona wena mamedi wa Mamedi wa Afrika. Metsotso e se le 10 le motso le mong ka mora hora ya bobedi mane kwana re na le Ntate Thamai ya ile monna wa mme Mathabedi Captain Mathabedi Moilwa. Ntate Thamai ke a wa moela ntate ho renya ditaba. Ke a leboha mme wa ka. Ntate re se re utlwile hore Captain o tla ba patwa ka la bosupa e leng ka Sontaha sona sena sa mafelo a beke. Go jwalo mme. Ka hara ditaba tse ngotsweng mo e ka ba hona le tse ding tseo o ka wa thathiselletsang ka tsona ntate hore na hantle ho tlotla ho sebetswa jwang ditebello ke dife ntate? Na ka ke bona ka hona le se nna ka nnete kutlwa ka ditaba tse hlahileng ntse ke mametse. Ya ntate. Ha kutlwi ka hona le mo setse mme wa ka ho nka loba ditaba ha ebe nka bua hape mona. Ya ntate. Ditaba tse di tlo ba jwalo tsa molata mo shareng mono pela lekgotleng mono Lesotho Funeral ka hora ya botshelela ka Sontaha. Ebe re mo tlisa kwane Seapoint pela mona le Seapoint Hotel ke lapeng ha hae mona. Jale ka hora ya 10 ebe ra tloha mona lapeng pela Seapoint Hotel re le ba ka dinqalong. Jale ka hora ya 12 ra nyolwa ka dinqalong re tla lapeng mona. Ya ntate. Mme sebaka ke Seapoint plus Seapoint Hotel mo le Seapoint Hotel Seapoint Matebele ha molomane. Ya ntate. Go jwalo nna wa ka ke yona fela tlhaloso ka potlakiso e nka e hlahisa mme wa ka. Ntate Thamai ha re tshepe mmamedi lapeng mono ya tlala ka tsa hore a lolla moswang le lelapa la Thamai o ntse a mametse ditaba tsena ntate. Ke a leboha mme wa ka. Ke lebohile haholo ntate. Ai hole mo Afrika ai hole. Ke a leboha ntate. Thank you mme wa ka. Mamedi wa Afrika eo ha ke Ntate Matsie Thamai. Mamedi wa Afrika ha re tsebe ka mane ka dikgakeng re tla re tsebiswe ha ba ha bontate Tau ba se ba le teng. Ba bontate Tau ha ba se ba le teng re tle re tsebiswe e le hore ditaba tsena wena Mamedi wa Afrika di tle di emiswe ho phutsalatswa. Mamedi wa Afrika metsotso e 15 ka mora hora ya la bobedi ke ntse ke le ka ho mathela ka qeme ka mane ha motheo mo ho bonahalang ho ena le dikgomo jwale mohala o ntse o lla fela ka mono re tsebe ho utlwa hore na beng ba tsona ba di fumana jwang wena Mamedi wa Afrika. Ha ga ditaba tsa thuto wena Mamedi wa Afrika ha ana mohala thuto mona mo wa teng ha ana mohala ho ba ka batlang hore ba mo thuse ha ana mohala ehlile ha ana mohala wena Mamedi wa Afrika ke le baka nna re neng re ntse re kopa morena ke se ke ile ka mane ka mo dikgomo di leng ka hona ka teng wena mo Mamedi wa Afrika. Ntate ke ka mane ka ha motheo dikgomo di ntse di swela ke beng ba tsona. Dikgomo tse ke dikgomo tse kae ka boholo? Ke di go yana nka tletse ile golo ka le ka bena ke nna mane ya yona empa le yona le ha e so kgene ke na make go ha teng. Ya ngwaneso e ntse le tsona tsa ntse sehlana le namane tshehla.
batho be ka bang ba lahlehetswe nna o bolokuling ba ho fana ka nomoro e le hore ha eba ba le teng batle ba o tshwara mokgwa wa rona ba fihla ba mono o ka etsa jwale wena ngwaneso 57 91 48 26 ba tla fumana mammo rampa motheo ho bonahala e le dikgomo ha le di fumana ne le bona di dikgomo tse kang khale di tsamaya kapa di ne di bonahala se di na le nako moo I mona di bonahala di fihla jwale re sa tsebe mo di tloha teng ka go ratela ka mogodi tsaka di enge tsala ka teng a tseba e sa tsena le di tshwa ya ngwaneso lena ya ke re nna manenya ne bona la tlenge khatsetse a go go se go lo ka e ha se go bona lo mega ka na twa ya wena ga ya ngwaneso ha re tshepe beng ba tsona jalo ka ha se le ipieditse gore ba tle le ditokomane tse pakahatsang ba tla iponahatsa ke a leboha ngwaneso Mamelo Afrika beng ba dikgomo tsena tse ntseng di hlaloswa mona kgomo e tshehlana le namane e tshehla dinomoro ke tseno di se di fanwe e ka nna ba o ntse o batla jwale o thodisitswe Mamelo Afrika e re ke tle ke potele ke tle ke khutle Mamelo Afrika metsotso e se e le 19 ka mora hora ya bobedi ditaba tse re sa qoqang le beng ba tsona mona e tla hlahella lenanong la nyaka fatane re nyebe kolla taba wena mamedi wa Afrika tsena tseo re qoqileng le tsona ke empa ke o mema hore o tle o kena hodima tsona kgetle re utlwele ka mane ka dikgakeng hore na e fela ntate a qeteletse bahabo ba hlile ba ihlahisitse na le hore na ba neng ba ntse ba hlaba mokgosi kapa ba bolela hore ba mo tseba ebe ba se ba fetisitse ditaba tseno le lapeng la habo na mamedi wa Afrika e re ke tle ke bone ka marangrang ka mona e re ke tle ke bone ka marangrang ka mona wena mo mamedi wa Afrika hele hore ke tle ke tsebe ho dumella hore o kene hodima ditaba tsena wena mo mamedi ha mpa thusehe thuto we motho ha o kene sekolo le motho ya neng ana le talente e kana ya ho matha ka coaching ka mane ba ntse ba le teng ke mametse ke le mane mo go sihle ba mametse ka Durban kenya letsoho ho langa mandla re kopa o tlo o thusetse ntate ka o letsetse ka mane ka le hakweng la ditaba ne mate brantsa le teng ka monehle ntate o ntle o mpe o tseba ho thusa thuto ba bang ke ba seng ba shebelletse ka dibaka ka ho fapa kana wena mamedi wa Afrika e re ke tle ke dumelle o kene hodima ditaba tsena nomorong ya 59897 le 21216464 ke nomoro tseo ka kenang ka tsona he wena mamedi wa Afrika hodima ditaba tsena e re ha o ntse o le sio o so le teng mo mamedi kgotso mme Mohats'a ke Basotho ba utlwisa bohloko ba qetellong tse ding tsa dintho a tseba nna ke mo iketse halletse hobane ka le tene makgabelo ha ba batho ka tsela ile ba mapolesa ya mapolesa ha ba thusi ka hana ba etse na utlwa ba se ba kgathetse matla nna ntho e ke e bone ka nnete tsela ya ka kore mapolesa mohlomong motho a nang le tjhelete wa tshabula kapa mohlomong ke motho e ka bang o ja le bona ke ka ona o tla fumana hore dintho a di hlaha kapela ke morui dintho a di hlahela pela ka o e lebisitse o motho a jwalo ba ke ba o yena bonolo jwalo ka ha ba sobokella mofutsana fela empa ka ntate le nna ke a kgothatsa hore a itshebeletse mme o na le ntho tse ding tse senang mapatso sa nena kgabolong ka lebanne ke a leboha mme Mohats'a mamedi wa Afrika nomoro ke 59897 le 21216464 ke nomoro tseo ka kenang ka tsona he wena mamedi wa Afrika ke dumela tse ding tsa dipotso tse neng di ntse di hlaha ka mono ka marangrang le ntse le di fumana mo mamedi kgotso ntate
Ntate Ntlatse. E tswela pele ntate. Sina ke le mogoti mola wa mothola ha jetseng. Ha ba ke ba mo betela mollo di tsonna hobane o tlo tsumela haholo. Ha ba mo bele metsi ba mo nese metsi ka haba a tla tseba hore a futhumale o tla wa ba tla tla hore ba mo tshware ba mo etse ntho tsohle tse ba mo tshware ba etela ho tla di tsonna hobane a hatsetse ba mo be ba sina mo betela mollo. Ya ntate. Ntate ha re tshepe ba ntse ba utlwa. Ke a leboha ntate. Mamedi wa Afrika re e mong o sa le teng. Mamedi kgotso. Ntate. Ke ntate na le di mang? Ntate. Na ba o tla thaba ha o so mona a tsotse kapa tlo haua. Ke a leboha ntate. Mamedi wa Afrika Maseru Lehohla teng sebakeng sa hore e o rupele ho ruha dinotshi wena mamedi wa Afrika sebakeng sa ho rupela ho ruha dinotshi ba teng bano ba Maseru Lehohla ke mona mo ke leng hona teng nna ke ntse ke tsamaya ka can oil le propolis le sehlahiswa seo sa dinotshi. Jwale bano ba Maseru Lehohla dinomoro tsa bona ke 6400 4767 6400 4767 ke tsona dinomoro tsa Maseru Lehohla a the tsaka ke le Mohats'a ya nang le can oil le propolis ke 64 077 822 64 077 822 le dikati ba diteng o tlile ho ntsona le ho bata ha se tseo wena mamedi wa Afrika o ka bonang e ka ga di batla mariha fela maemo ohle mamedi wa Afrika ke bana ba Maseru Lehohla le e meng ya mesebetsi ke ena. Mamedi wa Afrika ke ha re fihla pheletsong ya hora ya ditaba lebitso la ka ke Mohats'a re dumela hantle hore ba neng ba hloka thuso ba tla e fumana ka mane ka dikgakeng. Ntate o tla fumana thuso jwalo ka ha o ile ha hlaha batho ba mo tsebang le thuto o tla fumana thuso. Mamedi wa Afrika ke arohana le wena ke suthela le ka lenyathedi re se re tla kopana hore nyebe kola taba haebe kgotso ka hora ya bone ke tlo qoqa ka ditaba tsa ngwanana e saleng kapa ke mosadi e saleng ho holetsa ditaba tsa hae mona hore hela mosadi ke enwa moimana ha ho hlo mona o tla utlwa ditaba tsa hae haebe kgotso.